No nii, tere päevast, head kuulajad, kes ikkagi spordijuttu ja suusa podcasti on kuulanud. Meil on siis au teha selle aasta esimene suusajuttude podcast järjekordne episood sisse ja sel korral suusajuttude podcastis mees, kes on igas mõttes spordimees, suusamees läbi oma elu ja aja olnud. Tere tulemast, Tiit Pekk! Tere Margus, tere suusalaadalised, tere suusaüldsus üldse. Täpselt nii et suusalaadalisi ja nendest peame me ka rääkima, kuna me teeme siin nii suusapodcasti, kui me oleme samal ajal suusalaadal, nii et keegi tõmbab siin paaris tõukeid, keegi hüppab praegu mäelt, keegi laseb lasketiirust ja keegi kaupleb suusakaubaga. Nii et suusajutud täna siis siit lavalt eetrisse tulevad. Aga Tiit Pekk, mees, kes esindab siis Ida-Virumaa värve, kes on pärit Vokast ja kogu koolitee möödus sinul Toila koolis, Toila gümnaasiumis. Aga tuleme päris alguse juurde. Räägi mõne sõnaga oma perekonnast. Vend, isa, ema. Eks täna oleme vennaga kahekesi jäänud, aga ma ei saa üle ega ümber, kui me spordist räägime oma isast, eks, kes ei olnud elu läbi, tal ei olnud nagu spordiga sidet lapsena, tal ei olnud mingit oma klubi. Aga kunagi tulid VTK, oli selline valmis tööks ja kaitseks ja suusamaratonid ja asjad ja nii, et tegelikult sellest ajast, kui mina teda tean, oli ainult sport ja liikumine, et selline eeskuju ikkagi enam-vähem sünnihetkest saadik kuni selle hetkeni, kui ta lahkus, et igavene liikuja, et selles osas väga vinge selline nagu muster ees, kuhu puudele. Ema, matemaatikaõpetaja, eks sealt tulid need võimed natuke kiiremini arvutada ja seda on elus väga palju läbi vajanud ja vend Tõnu, minust 3 aastat noorem ja Tõnuga meil, kuna me oleme mõlemad pikka aega panganduses töötanud ja mõlemad suusatamisega seotud olnud, siis pankurid ikkagi ütlesid, et mina olin suusatajate seas pankur ja Tõnu oli pankurite seas suusataja või kuidagi niimoodi, et olid need rollid meil sassis. Nii, ja sinu isa, ma tean nüüd eelmise aasta Voka triatlonist, mis peeti siis 50. aastapäeva, jah? 40. vabandust, jah, 40. aastapäeva kohtusin ka esimest korda siis isa Aaduga ja oligi viimane kohtumine, täitsa huvitav ja mul oli võimalus ja au temaga ka siis natuke rääkida ja need mõtted, mis ta välja käis, olid ikka vägevad ja kurb, et natuke läheb jälle elu edasi ja seda meest enam meie seas ei ole. Aga Voka triatlon on, mis on oluline verstapost triatloni loos üleüldse Eesti jaoks ja endiselt ka siis suure N-liidu jaoks. Seesama Voka esimene triatlon, mis 41 aastat tagasi täna peeti. Nii, aga Tiit, tuleme siis selle kooli juurde või esimeste treeningsammude juurde ja ma tean, et sinu esimene treener on olnud Agu Normak ja Agu Normakuga mul endal on samamoodi side olemas, sest tema poeg Hannes Normak käis minuga siis ühes koolis ehk siis spordikoolis või suusakoolis või TSIK, nagu seda siis nimetati ja Hannes oli minust mõni aastat noorem, aga sealt ma mäletan väga hästi Agu, kes oma nii-öelda siis õpilastega käis ikka ka võistlemas. Ja Agut ka enam kahjuks meie seas ei ole, aga räägi oma esimesest treenerist. No Vokas oli enne seda, oli kindlasti korvpall, oli motocross, no meil oli Mart Mägar, kõik siuksed iidolid olid, aga kui Agu tuli koos oma abikaasa Viiuga 80. aastal, olümpiamängud aastad, Vokas ehitati staadioni, seda sama staadioni, mis siiamaani on kõigile spordisõpradele valla, aga see ehitati olümpiamängudeks 80 ja mu isa juhtis seda kõik ehitust ja Agu ja Viiu tulid Vokka, nad tulid vist Kiviõlist juurtega ja nad panid suusatamise käima ja sellises väikses kohas 1000 elanikku, see oli ikkagi väga paljudele meist see, kus me õppisime liikuma ja Agu oli minust fantastiline lastetreener. Vaata, me mõnikord tahame, et oleks korvpall, võrkpall, viiul kõik koos, aga Agu oskas lastega mängida, et minu esimesed treeningud, ma olin natuke kohmakam, pikem ja mitte kõige osavam koordinatsiooniga. Mina istusin väravas, nii et esimesed paar treeningi aastat, kui sa küsid, mis ma tegin, ma istusin jalgpallis väravas. Nii et meenuta siis oma spordipäeva lapsena. Meenutagi siis, kuidas sa väravas ainult istusid. Aga tegelikult jälle jõuame isani, isa viis mu orienteerumiseni. Ehk kui ma, usu mind, teises klassis, ma olin oma klassis, Toila koolis, jooksus kõige viimane. Aga siis tuli orienteerumine, kus oli vaja pea ka appi võtta ja see paremusjärjestus pöörati ringi.
ja oi, mulle hakkas meeldima. Et sul, saad aru, orienteerumises on see eduelamus, sa leiad punkti jälle, ei ole mingi tuim asi. Siiamaani meeldib. Ehk mind niisama jooksma, muidugi lähen, sellepärast, et liikuma peab. Aga kui on valida jooksmise ja orienteerumise vahel, siis ma ikka lähen sinna orienteeruma. Ega ma ei oska, ega selles mõttes, et ma olen nagu ise õppinu, aga orienteerumine köidab siiamaani. Aga tõsiseks spordieluks läks 14-aastaselt, kui Toivo Tünni Ida-Virumaal, toona oli Jõud, Kohtla-Järve Jõud. Jõuditreener võttis paar Agu juba tugevamat õpilast enda hoole alla, siis hakkas ikkagi teadlik treening pihta. Ja just suusatreening. Suusatreening, jaa. 10. eluaastast, et see Agu oli ikkagi suusatreener, kuigi me mängisime jalgpalli, jooksime, tegime igasuguseid asju, aga see oli ikkagi teadlik suusatreening. Ja suusatreeningutel, kuna mul on au seda kõike teha olnud, vahet ei ole siis ka suusatajana või laske suusatajana, see hõlmab enda poolt ju kõike. Läbi aasta tegevusi jooks, imitatsioon, rullid, ujumine, rattasõit, pallimängud. Meil samamoodi Vastsõnas pallimäng oli see, kus oli alati 100% kogu nii-öelda siis treenitavatest kohal. Ja kui oli imitatsioonitreening, siis ma arvan, et tuli umbes 50%. Ja ringtreening, jõutreening, ega seal ka, see ei olnud lihtne. Ega see ei ole siiamaani lihtne, aga täna ma tean teadlikult, et see on nii vajalik, et seda peab tegema. Aga jah, kõik need asjad käisid meie menüüsse. Rull suuski, kujutad sa ette, me sõitsime seal samas selle kummimattidega tartaani peal teinekord seal Voka staadionil neid ringe, aga võib-olla lastele rohkem ei olnudki vaja. Ja see rullide areng ka tegelikult, kui ma alles jõudsin Tšiki 8. klassis, see aasta oli siis 91, tulid tegelikult Võru gaasi analüsaatoride tehas, tootis siis mingid Fulf-rulle. Need olid klassikarullid, uisurulle ma ei olnudki selle ajani üldse näinud ja need olid sellist kohmakad, suured ja varem ei olnudki. Ehk et kui tuua nüüd see elu tänasse päeva, kui palju varem on noortel võimalik hakata siis sellise erialase treeninguga pihta. Ma ei ütle, et see erialase treeninguga peaks väga vara alustama, aga Tsikis oli 8. klassis, ma olin juba 16. Tegelikult ikkagi võis seal 13-14 see piir on, kus võiks juba erialaselt rulli proovida. Aga siis lihtsalt ei olnud rulle. Ma kujutan ette, et teil oli siis midagi sarnast, et siis asendati seda kõike siis kõige muuga kui sellise erialase tööga vaid. Ja eks see Ida-Virumaa võlu, et kui kuskil Eestis pole lund, siis Haanjas ja Alutagusel ikka on, et me olime kindlasti need, kes ka kehvematel talvedel said endal seal Alutagusel treenerite poolt kokku visatud 2,2 kilomeetri pikkusel ringil ikkagi erialaseid ehk suusatreeninguid läbi viia keset lörtsist jaanuari ja hoopis paremini minna siis vabariiklikele võistlustele. Muuseas, me võistlemas käisime ikkagi palju ja kujutad sa ette, siis Tallinna omad tulevad kollaste Ikarus-bussidega ja siis tulevad need Kohtla-Järve omad oma pass ja siis selle Tartus ehitatud selle niisuguse karbilaadse tootena, mis alati meid ka kohale ei viinud, nii et seal Mustvee ümber me oleme nii mõnigi kord jäänud seisma ja asendusbussi ootama, et sellised on mälestused, kuidas jõuti ükskord Otepääle, Käärikule, Võrru, kus iganes need võistlused parasjagu jälle toimusid. Aga kui neid noorte treenereid, ennem kui sa siis sealt sammu edasi liikusid, et võtame siis Agu, võtame siis Toivo Tünni. Kas keegi on veel seal, et kuidas sa neid siis nagu ütleme kokkuvõtvalt, kas see tundus sulle kuidagi niimoodi, et kui Agu oli siis täpselt see esimene treener, kes siis hästi mängulisuse poolega, Toivo tuli, pani juurde natuke rohkem erialast, keegi tegi veel seal vahepeal midagi, ehk mida ma mõtlen see, et kuidas sa eristad neid treenereid täpselt, mida vanemaks said sina, mida tugevamaks said sina, et kuidas see liikumine siis käis? Toivo oli ikkagi treener suure algustähega, kuna tema juures treenis Tartu maratoni ja Eesti meistrivõistluste võitja Nikolai Politajev. Tal oli ikkagi tugev rühm, vennad, tasad, Märt Rajas, seal oli ikkagi tugevad suusatajad ja meie olime siis need noored selles pundis. Et meie vaatasime loomulikult suurtele alt üles ja kui ma oma sportlasteed tagasi mõtlen, siis kahtlemata mu kõige suurem areng sportlasena on toimunud sel ajal, kui ma Toivo Tünniga treenisin, et ma tol ajal jõudsin, see on nagu naljakas täna öelda, et ühel aastal liidu maavägede meistrini ja samal ajal liidu üliõpilasvõistluste meistrini, et kuidas sa saad olla maavägede võistlustel ja üliõpilasvõistlustel samal aastal, aga Nõukogude Liidus oli kõik võimalik. Tõepoolest, seal oli kõik võimalik ja tundub, et on siiamaani.
aga sinu esimene medal Eesti meistrivõistlustel siis aasta 1990. Huvitaval kombel ma isegi mäletan seda, kuna ma võistlesin seal samuti oluliselt nooremas klassis ja nagu ikka iga spordimees vaatab ka ülespoole, nii-öelda sirvides siis neid protokolle, siis ma mäletan, Tiit, sinu nime seal ja see oli päris huvitav see, et noh, kui sa tšiki mees olid või kuidagi nagu või poolel teel tšiki, siis sa kuidagi juba hakkasid aru saama, et on nagu suuremad võistlused olemas ja vanemad sportlased olemas ja samas kui sinu karjäärist nüüd võtta, siis sul on ette näidata 2 medalit ja üks 15 kilomeetri peal, teine 50 kilomeetri peal, et kas, kui sa ütlesid, et teises klassis sa läksid, et tundus, et ei jõudnud teistega kaasa minna, aga nüüd sa olid jõudnud juba nii kaugele, et teha mingigi, ütleme, et enda jaoks mingisugune sisuline järeldus, kas sinust tuleks spordimees või mitte. Millal sa üldse hakkasid tajuma seda, kui sa nagu võistlemas juba käisid vabariigi paremate, N-liidu paremate vastu, et mis hetkel oli see tunne, et võiks nagu spordiga lõpuni minna või nüüd hakkasid juba kuskil seal kahtlema või seda ei tekkinud siis midagi? Ajad olid keerulised, et ega seal kahtlust nagu ei olnud, et kogu aeg tuli nii palju kui tuli, eks ju, õpingud olid ju kõrval, kuni keskkool käis. Ülikooli ma olen üritanud mitmel katsel minna, 88 astusin Tartu Ülikooli majandusteaduskonda, siis saadeti Tartu Ülikooli raamatukokku Karl Marxi Kapitali laenutama. Ma sain kohe aru, et ma olen vales kohas, see ei ole ajalooteaduskond. Siis ma jätkasin spordi tegemist, tulin vennaga uuesti 91, tegelikult siis olid juba need ajad, kus ma enam ei olnud number 1 sportlane, juba olin ikkagi üliõpilane number 1 ja sportlane number 2. Et need olid need ajad, kus tegelikult tuli mõelda, et mis nagu edasi, aga keskkooli aeg, ma ütleks, et sport ja kool käisid käsikäes ja Toila kooli auks peab jälle ütlema, et seal olid tohutult vahvad õpetajad, kes meiesugustesse, kes sina olid juba Otepääl oma tsikiga, aga meie pidime sinna sõitma ja nende bussidega võttis sinna päris kaua aega. Ehk meie režiim, me ei käinud 5 päeva nädalas koolis või toona käidi isegi 6 päeva nädalas koolis. Et meile võimaldati teha asju järgi, teha asju ette, et selline paindlikkus oli juba tollel ajal väikestes kollektiivides olemas ja kui sa ei kuritarvitanud seda, siis sul võimaldati seda kõike teha. Ja kui Tiit nüüd kokku võtta see nii-öelda siis sinu jaoks spordimehe aeg, kui sa ikkagi võistlesid medalite eest, läksid starti number seljas, et anda endast parim ja võimalikult siis selline panus, et jõuaks poodiumile, võiks olla aastat 1985 kuni 1993. Isegi 1991-2 võib-olla, siis tuli väike paus, kui ma läksin Ühendriikidesse õppima. Siis see oli nagu uus laine, kus selgelt tasakaal oli kooli poole ja hakkama saamise poole kaldu, aga ma tegin seal ikkagi väga tõsist sporti, 93-95. Aga Tiit, räägi natuke sellest, sest ma olen taustaks lugenud ja natuke uurinud seda, et see USA-sse Colorado ülikooli saamine või minemine aastal 1995 oli päris huvitav lugu on seal. 93-95 lõpetasid ehk 2 aastat Colorado ülikoolis. Et ma saan aru, et siin on ka triatlon mängus, et sa sinna sattusid. Absoluutselt. Kui isa korraldas aastast 1984 seda Voka triatloni, siis 90. aastal tuli meile esimesed 2 välismaalast ehk väljaspoolt Nõukogude Liitu. Neid Nõukogude Liidu gastrolööre oli seal korduvalt, aga tuli üks ameeriklane, üks rootslane ja see sama ameeriklane aastal 92 kirjutas, et oota, ma nüüd kolisin sealt idarannikult Coloradosse, ta oli audiitor ja siin on ülikoolid, ma tean, et sa tahad kunagi magistrit teha, aga siin on ülikoolid, kes maksavad suusastipendiume ja siis 11 kuud hiljem olin ma koolis ja see oli üks teekond, kuna Ida-Euroopast ei olnud selleks hetkeks veel ühtegi murdmaasuusatajat USA ülikoolides, sest see oli üks pikk õppetee ja ma olen üliõnnelik, et mulle see võimalus osaks langes. Ma sain bakalaureuse kraadi sealt, ma sain 2 aastat teises ühiskonnas elamise kogemuse, pluss inglise keele, kuna ma olin tulnud saksa keele taustaga koolist ja ma ütleks, et sportlikult ma kehvemaks kindlasti jäänud. Aga see üleminek, tõesti, kui sa ütled, et saksa keele pealt ingliskeelsesse kooli, nii-öelda ühiskonda, treeningud, kool, kõik asjad, et see tegelikult ju ei tundu üldse nii lihtne, et
eksameid vist, ma saan aru, et ei pidanud tegema, et läksid sinna, olid nagu vaba kuulaja või kuidas see siis käis? See on huvitav, vaata täna on meil FIS-punktid, eks. Kõik me teame, kui kõva tasemega suusataja sa oled, need on need rankingu punktid, eks ju, enamus ma usun, siit kõik teab sellest midagi. Aga toona ei olnud FIS-punkte. Ja number üks, mu treener pidi ära tõestama või ütleme, kool pidi aru saama, kas ma suudan inglise keeles rääkida. Kuna ma olin juba ülekantud tudeng, ehk mul oli 2 aastat Tartu Ülikooli selja taga, see tegi selle asja palju lihtsamaks. Ja kõige olulisem asi, mis sel hetkel oli, tuli aru saada, kui kõvasti ma oskan suusataja. Ja selle võti oli see, et minu esimese aasta treener, tema lähikonnas toimetas Aleksandr Anikin, kunagi Nõukogude Liidust ära karanud treener, kes siis tõlgendas neile minu armee ja muude võistluste tulemused ja sealt tuli märk, suusatab küll. Suusatab küll, aga kui sa läksid siin Eesti tausta pealt, läksid nii-öelda siis samal ajal ülikooli, läksid sportima. Kuidas see elu oli seal siis korraldatud selle nii-öelda mõlema asja nagu koostöös, et kui palju treeninguid? Mina Tšiki taustaga tean, et me käisime nii koolis kui trennis ja isegi see koolipäev oli jagatud siis 2, et hommikul tegid 3 tundi, siis läksid trenni, sõid kõhu lõuna ajal täis, läksid uuesti kooli, tulid koolist ära, läksid uuesti trenni ja siis jälle õhtusöök ja siis õppimine, et oli isegi päevad 8 jagatud. Kuidas see ülikoolis siis 93-ndast 95-ndani oli? See oli hästi palju sinu enda kujundada. Ehk et number 1, Ameerikas hakkama saamine meie, kes me tulime nii-öelda Nõukogude kooli pealt, oli lihtne. Me olime pidanud võib-olla palju tugevamat ellujäämisvõitlust pidama ja seal oli hästi tugev nii-öelda teenuseid neile, kes tulid nii-öelda teistest ülikoolidest. Kõigepealt vaadati üle, mida sa õppinud oled, mis nendest kõlbaks selle ülikooli kraadi vastu ja mis tuli järele teha. Et väga selline toetav, need toetusstruktuurid olid hästi paigas. Aga nüüd, kui me mõtleme, palju me trenni tegime, kuidas me kooli saime, siis sisuliselt meil oli ette nähtud, me pidime nii mitu ainepunkti iga semester võtma. Ja meie ülikooli sporditiimil oli ka oma standard, et su keskmine hinne ei tohtinud olla alla selle. Ette võin öelda, et meie suusatiimil oli selgelt kõige kõrgem keskmine hinne. Ma olin inseneridega seal pundis, nii et hästi vahva tiim. Aga see, palju me trenni tegime, treener piltlikult ütles, nii sellel kursusel, kes plaanib võtta esmaspäevaseid, kolmapäevaseid reedeid või teisipäevaseid ja neljapäevaseid loenguid, ehk et millal me teeme esmaspäeval treeningud, kas enne lõunat, peale lõunat, nii me leppisime kollektiivis kokku, tiimis kokku, kes võtab mis loengud sellel semestril ja sinna tulid treeningute ajad. Ja treeningutunde tuli ka päris korralikult sinna 50-60 alla kuus täiskoormusega õppimisel. Nii et esimene semester ma magasin sekka 10-11 tundi ööpäevas, sellepärast, et see kõige selle stressiga nagu hakkama saada. Pärast läks lihtsamaks, aga algus oli raske. Sul on hea uni, Tiit, sul on hea uni, kui 10-11 tundi ära magad praegu ka 10-11 või? No mitte sinna poolegi. 2 väikese lapse isa ei maga 10-11 tundi ööpäevas. Nii et 2 last tõid sisse, aga tegelikult sa oled 4 lapse isa. Jaa, suuremad on 23-25 ja väiksemad on 5 ja 3. Nii et nagu ma ei ütle, et sul on nagu ka, et ühed on nagu tippu ära aidatud ja nüüd järgmised hakkavad vaikselt neid samme astuma. Eks ta nii ole jah, et rõõmu ja seda on ikka palju. Nii, aga Ühendriikides said kanna maha, said treeningud ühendatud õpingutega, kool maksti kinni ja tegelikult kui mina nüüd siit poolt vaatan, siis kui sina lõpetasid 95, mina hakkasin Tšiki lõpetama. Et tegelikult olid need ikkagi, ütleme nii-öelda, sa vaatasid ikka aukartusega nende poole, kes kuskil välismaal said õppida ja veel sportida, sest sina olid ikkagi sel hetkel üks ainsaid. Ma mäletan, et siis läks Jaak Mae läks Norra vist, siis läks Raivo Piil läks äkki Kanadasse või kuhugi läks samamoodi õppima, aga neid oli väga vähe, kes siis õppimas käisid. Mina ise sain päris mitut eestlast aidata kontaktidega ja ma mäletan, ma kirjutasin isegi endale ühe nii-öelda dokumendi kokku, mis on siiamaani alles, et USA ülikoolid ja suusatamine, et mida sa pead teadma, et kellega kõigiga, et ma ei tea, kuidas Jaak sinna jõudis, aga päris mitme eestlasega, kes siis kas New Mexicos, Alaskal, Utah'sse või kes kuhu jõudis, need põhiülikoolid, kellel on ikkagi reaalselt stipendiumi programmid taga. Et ma ise olin nii rahul ja ma tahtsin seda nii palju kui võimalik tagasi anda, sest kui ma vaatasin, mis ümberringi seal toimus, ma olin seal koos Norra,
Rootsi, sekka ka Soome endiste koondislastega. Eriti kui vaadata seda Norra mudelit, neid oli nii palju seal USAs õppimas, neil oli oma võrgustik, nad teadsid, isegi osad nendest jäid sinna treeneriteks. No minugi teise aasta treener oli rootslane, kes oli ameeriklannaga abielus. Nii et nendel olid võrgud paigas, ma siit selgelt üritasin mõelda, kuidas meie saame siin selle võrgu teha, et aidata nendel, kes võib-olla ei ole enam padu profid, aga suusatamise pealt suudaksid finantseerida ära ühe hea hariduse. Väga hea, nii, sa jõudsid tagasi Eestimaale, Eestimaal spordielu käis ju suusa head ajad olid käimas või just äsja algamas. Et ma mäletan, suverull Otepääl oli juba selline legendaarne üritus, kus tuli väga palju rahvast kokku ja siis läks natuke aega, kui tuli ka Otepääle suusatamise maailma karikaetapid ja sa oled ise öelnud, et üks suverullidest, äkki 98 oli sinu jaoks mingisuguseks selliseks märgiliseks nii-öelda siis päästikuks, kus sa siis sattusid siia rahvusvahelise suusaliitu alakomisjonidesse sisse kohtunikuna ja kõik see muu. Et räägi, kuidas see siis algus käis tänu sellele, et sul oli Ameerika ülikooli taust, et sa oskasid inglise keelt hästi, et kuskil kuidagi see niimoodi algas. Nüüd, kui ma teadsin siiamaani, et Kaarel Silmer on süüdi selles, kes mõtles selle peale, et üks noormees tuli Ameerikast, meil on vaja rahvusvahelised suusaliidu võistlusmäärused tõlkida eesti keelde. See oli aastal 97. Aga tuli välja, et selle taga on tänane Finantsinspektsiooni juht või juhatuse liige Andre Nõmm, tuntud suusa- ja orienteerumissõber, kes oli toonasele Suusaliidu peasekretäril Eeri Tammikule, tema enda treenerile öeldi, et kuule, lase Tiidul need ära tõlkida. Nii et tõlkisin ära 97. aastal need määrused, sain kingituseks selle eest soomlaste tehtud selle metallist ühe suusapuki, mille peal ma siiamaani teen suuski, et vaata ikka head asjad, eks ole. Ja sealt ma juba sattusin ringi siis Kaarel Silmer, Alar Arukusk, nii et sedasi 98 olin kohtunikuna või ütleme nagu ühe korraldajana suverulli taga ja siis tuligi see kuulus faks, et is it too early for you yet ja siis tuli esimene 99. aasta Otepää maailmakarikas. Ja sealt edasi päris pikalt jäidki sinna, aga mind huvitab rohkem nagu see hetk, et kui sa tagasi tulid, sul oli haridus käes, sa tegelikult ju hakkasid ka tööd tegema ja väga edukalt ja ma kujutan ette, sul oli põhimõtteliselt nii-öelda mitu rinnet jälle korraga avatud, et tippsportlane sa justkui enam ei olnud, olid juba kõva harrastaja, aga kõik ülejäänud aeg oli täidetud. Kas sel hetkel tekkis ka vahest mõte, kui sa vaatasid ümber enda, et äkki prooviks uuesti tippspordi poolt, sest tavaliselt need sportlased, kes lahkuvad areenilt, ikka tekib ka tagasivaade. Et kas see tagasivaade sinul kuskil oli olemas, et äkki võiks uuesti? Olud olid toona sellised, et see valik sai tehtud, et mina olen investeerinud nüüd haridusse ja sa pead aru saama, kuidas Eesti arenes seal aastal 95, 96, 97. Eestis pandi galoppi mäest üles, et sa ei tahtnud jääda nagu arengust maha ja ma pean ütlema, et ma ei ole ettevõtja. Mina olen ikkagi palgatöötaja, et mina leidsin head tööandjad ja olen olnud ikkagi nendes rollides eelkõige töötaja ja siis harrastussportlane. Aga samas, kui sa tagasi tulid, siis sa nii-öelda taas selle nii-öelda võõrkeele pealt kandideerisid, said kenasti tööle, tegid müügitööd. Ma saan aru, piirkonnad olid üle Eesti ja sealt kuskilt olen lugenud, et sinu jaoks on isegi see, et 15 minutit või 17 minutit on olnud hetk, kus sa vahetad töökohta, ehk siis ma räägin endisest Hansapangast, tänasest Swedbankast, et selle panga sees olid väga kiire töökohtade vahetajad, liikusid kogu aeg. No mitte just 15-17 minutit, aga neid rolle, kui ma mõtlen, et ma seal Hansa Swedi süsteemi sees olin 97-2011, et seal oli mul tõesti palju rolle, et ma olin ikkagi rohkem projekti inimene ja hästi vahvad rollid. Müügist ja turundusest alustasin ja jõudsin läbi liisingu infotehnoloogide juurde, nii et tegelikult aastast 99 ma olen enam-vähem IT ja äri vahel kogu aeg olnud selline sõnumitooja, tõlkija, projektijuht ja viimane töö, mis seal sai tehtud, oli see, et Swedbankas sai kroonidest euro. Et oli päris suur vastutus, kui piltlikult mõningas segmentides pool Eesti
raha on sinu käes ja sa pead nad kroonidest eurodeks tegema. Aga selle aja sees, kui me räägime, et tippsporti enam tagasi ei tahtnud minna, sa tuled tagasi, sa lähed suurtesse ettevõtetesse tööle, see areng koos nendega on väga kiire, aga sellel perioodil ei olnud hetki, kus sa mõtlesid, et teeks nagu oma äri. Ei olnud üldse, et sulle meeldib olla koos mingisuguses suuremas tiimis. On inimesed, kellel on see ärivaist ja see tõenäoliselt lööb palju varem välja, et mina olen väga hea tiimiliige number 2, aga ma see ettevõtja, ütleme nii, et kõike pole ka antud. Et see eristab sind vennast? Nii ja naa. Jah, temal on kindlasti ettevõtlikkust rohkem, aga ka Tuleva. Kui sa mõtled niimoodi, et Tuleva on ikkagi meeskonnatöö ja looming, eks, et see oli ikkagi rühm Eesti rahandusega natuke rohkem sõbra või sina peal olevaid inimesi, kes vaatas seda olukorda aastad tagasi pensioniturul ja ütles, et siit saab paremini teha. Et see ei olnud soolo, aga Tõnul on kahtlemata seal üsna suur vedav roll ja tänaseni. Ja see sama VISi periood 99 kuni 2011, siis tehniline delegaat erinevatel suusatamise maailmameistrivõistlustel, maailmakarikatel, juuniorid U23, aga 2016 kuni 2018 olid seotud VISi marketingiga, partnersuhetega ja samal ajal, kas siis sa töötasid ka veel erasektoris ja kuidagi suutsid seda rolli kogu aeg jagada? Ei, ma siis ütlesin oma tänasele tööandjale, et ma pean nüüd pausi tegema, sellepärast, et kui spordis pakutakse tööd mulle nii lähedases suusaspordis, siis ma pidin selle ära proovima ja ma proovisin selle ära. Nii et oma infotehnoloogia töö panin selleks ajaks pausile, et üks asi korraga. Üks asi korraga, sa töötasid siis Šveitsis ja sa oled oma elu jooksul, võtame need ülikooli aastad, 2 aastat Ameerika Ühendriikides, siis sa oled aasta Lätis töötanud, 2 aastat Venemaal lausa ja Šveitsis 2 aastat, sa oled oma elust põhimõtteliselt 7 aastat mujal tööd teinud. Kui ma saan nooremane generatsioonile mingigi soovituse täna kaasa anda, siis kui vähekenegi võimalik, ärge jätke ühtegi võimalust välismaal praktiseerida, töötada kasutamata, sest minu jaoks ei ole kunagi küsimust, kus mu kodu on, ma tulen alati tagasi. Kui ma Ameerikas õppisin, siis ka uuriti, et tahad sa sinna tagasi minna ja nõnda edasi. Ma ei olnud isegi mitte sellise asja peale mõelnud, aga samas jah, kui ma vaatan oma kolleege ka erinevates ettevõtmistes, need, kes on käinud, need on ikkagi selgelt kogemuste võrra rikkamad, aga eestlane on üsna alalhoidlik, et ega neid palju ei ole, need kujutad ette, kogu Hansapanga süsteemis mina olin esimene ekspat, kes ühest riigist läks teise. Et seda veel ei olnud ka Hansa süsteemis olnud, kui ma 2001 olin aasta Riias sealses selles Läti pangas ja juhtisin internetipangandust. Nii et jah, kui kellelgi on võimalus, pakkumine kuskil tuleb ja mõtle 2000. algused võimalus välismaale tööle või õppima minna ja täna, kuivõrd palju avatum on see maailm, mine ja proovi. Mööda külgi maha ei jookse. Aga see spordimehe vastupidavus, tohutu energia, mis tegelikult seda kõike, et sa suudad ikkagi nii palju teha, et täiskohaga tööl olla. Ma kujutan ette, tööandja muidugi kuidagi omalt poolt soosis ka, et sa said seal nii-öelda siis suusatamise peale enda aega nii palju panna, kuna Swedbank oli ka väga palju suusaspordiga seotud, et muidu tundub see kuidagi nagu ülikeeruline mõelda, sest tööandja ikkagi tahab maksimaalset panust kõigepealt sinu käest, siis on sul ju eraelu, kodus tahetakse sinu panust, aga nüüd kujuta ette, et see kodune panus läheb sul suusaspordi peale, et ma ütlen, et peab vist naisele väga suure kummarduse tegema, et tema oli nõus kodus panustama, et Tiit oli ju suusavõistlustel. Absoluutselt. Aastad on olnud erinevad, aga selge see, et ilma koduse toetuseta neid projekte sul poleks suutnud teha. Kui ma mõtlen tagasi, siis Hansapank oli kahtlemata selles osas ikka ääretult vinge tööandja, kes soosis neid minu hobisid ja tegemisi ja tundis uhkust ka selle üle. Ja üks kõige hullem aasta oli 2005, kui ma andsin suusatamisele oma erinevates rollides, kui siis see FISi komiteedi juht, tehniline delegaat, OTP maailmakarika korraldaja ja siis ma ju tegin teles kaaskommentaatori rolli, mida sina väga edukalt tänapäeval jätkad. Ma andsin 56 päeva aastas, see on 2 puhkust, üks palgaga, üks palgata puhkus läks sinna ja see oli, ma olin aukus, siis ma olin kevadel energias täiesti aukus.
et läks vaja väikest vitamiinikuuri ja jõudsin nõelravini, et ühesõnaga see ennast kuskilt sealt üles korjata, et ega see energia ei ole piiritu, vahepeal kui ikkagi üle võlli lased, siis tuleb ikka august välja kaevata ennast ka. Tiit, sa tahad öelda, et spordimees teab, mis tähendab ületreening. Minu jaoks on tegelikult täiesti üks ühele seotud, kui ma täna tavaelu elan ja kui ma näen, kuidas mu energiavarud hakkavad alla käima ja siis ma satun nagu sellisesse auku. Lihtsalt see, nii-öelda me nimetame seda läbi põlemiseks. Sportlasena ma ütlen seda, et see on ületreening, kus tahe võib-olla on jäänud, aga keha enam ei reageeri koormustele ja sa teed nagu sellist tööd, mida sa tegelikult teha ei tohiks, aga kuna sul on ikkagi peas kogu aeg saadab sind keegi ja miski, et sa pead tegema, et see on justkui ainulahendus, sa ei suuda seda järgmist mõtet mõelda, et tegelikult nüüd ma peaks vastupidiselt käituma, ennast nii-öelda terveks ravima, nii-öelda välja puhkama ja tulla siis tagasi, et sa tahad öelda siis, et sa põlesid kõike seda tehes, tööd ja kogu see suusa, kõik korraldused 2006. põlesid läbi. Kaua sul siis see taastumisfaas kestis või millal see tahe tagasi tuli? Vaata see endiste spordimeeste elu, kes on harjunud treeningplaani ja oma päeviku ja see sisemine distsipliin, et kas sina hakkad hommikul liikuma ilma pudruta? Tõenäoliselt ei hakka, eks, et kindel režiim on peal ja paar kuud oli auk, ega see tahe ei kadunud, aga jaks kadus ära, et ma ei ütle nii, et külmetushaigused tulid ligi ja nõnda edasi, et jõud oli maas, aga paar kuud oli see, kus ma ennast välja ka tõstsin ja korrigeerisin. 2006 oli kohe juba parem aasta, et tegin natukene nii-öelda seda kodutööd, et mida ma teen ja mida ma ei tee. Aga tuleme korraks siia kommentaatori töö juurde ka, et sa täitsa kogemata, nagu ikka minuga on läinud kogemata, juhtub, et keegi kutsub sind ja lähed, teed suu lahti ja vaadatakse, et okei, et pane edasi. Et räägi korra seda tööd siis kadunud Lembitu Kuusega ka, et kuidas teil see siis õnnestus ja ma kujutan ette, et see oli ka täpselt niimoodi, et Lembitu lihtsalt kutsus sind ja vaatas, et täitsa hea, teeme veel. Tegelikult kutsus kadunud Toomas Uba. Sel hetkel, kui me hakkasime seda Otepää maailmakarikat ehitama ja teletiimil oli kahtlemata seal suur töö ja me siis sattusime ka Toomas Ubaga kokku ja siis ta kutsus mind mitte suusa kommenteerima. Minu esimene kommentaatori töö oli jalgratta MM Tallinna stuudiost. Mida mina teadsin jalgrattast sel ajal, aga olin Toomas Ubal abis ja sealt hakkas see ketrama. Aga kui sa küsid projektid Lembitu Kuusega, fantast, et tema energia, tema teadmised, kõik selle juures ja eks me oma loomuste moolest sobisime ka, et siis me läksime jooksma enne, kui me olime isegi külmas Jällivaares, siis ka -15 oli vaja minna õhtul jooksma, et järgmine päev jälle oleks värske ja virge, et väga vahvad aastad, et arendas ja sundis tugevat nagu eeltööd tegema, et sina tead ka seda, et sa ei lähe lihtsalt sinna ekraani vaatama, sa teed väga tugevat eeltööd, et siis see 45 minutit või tund 15, kaua teil see ülekanne kestab, olla tõesti vaatajale abiks ja ei fantast aeg. Aga mingil hetkel sa ka nii-öelda enam ei teinud, et mis seal juhtus, kas sa olid ka jälle liiga palju endast andnud, et tundsid, et kõike seda kokku on liiga palju, et ei jagu sind nii-öelda kommentaatoriks või siis FIS-i delegaadi tööd tegema või korraldustele appi, et kas kuskil seal tekkis ka see tasakaal, kus tundsid, et mingid projektid peab ära lõpetama? Kõige kauem ma tegin tehnilise delegaadi tööd kuni 2019. aastani. Tegelikult ma olin juba natukene ennegi hoogu maha võttes, siis kui ma olin FIS Marketingis 2 aastat, siis mulle ei antud juba sellepärast, et rollikonflikt. Mina esindasin seal meie turundushuve, ehk et sporti ja turundust ühe isiku nagu sinna rolli ei tahetud panna, nii et tegelikult 2016 kuni 2018 ma olin hästi väikestes rollides. 2019 läksin päästma juunioride maailmameistrivõistlusi Lahtis ja tegelikult ma olin selle otsustanud, et las nooremad tõmbavad, et ma olen tõmmanud siin juba oma jagu. Ja eks ta niimoodi vaikselt vakkas hääbuma, et annaks teistele ka ruumi. No nii, anname tõesti teistele ruumi, aga sa oled olnud ka olümpiamängudel seotuna, oled olnud Eesti murdmaasuusatamise delegatsiooni juht 2006 äkki? 2002, 2006. Nii et 2 korral. Ja tehniline delegaat 2014 Sotšis. Sotšis, just. Aga Sotši 2014... Kuidas seal oli, et äkki mõni huvitav lugu, sest ma kujutan ette, Sotši oli nagu hoopis teistmoodi, kui siin teised on olnud?
Sotši oli teistmoodi ja kui sa oled žüriis tehniline delegaat, siis tegelikult FIS saadab sind juba varasematele võistlustele. Nii et kui ma olin 2011 Holmenkolleni maailmameistrivõistlustel tehniline delegaat, siis minu jaoks oli see sel hetkel juba 4. käik Holmenkollenisse. Ma tundsin sealt seda kõike. See on nagu FIS-i poliitika, et see kõige suuremad vastutajad teaksid meeskonda, teaksid olusid. Sotšis ma olin 3. korda, kui ma siis olin. Ma toon sulle ühe näite. Aasta enne õhtul hilja hakatakse mind alt Sotšist üles sinna Krasnaja Poljanasse autoga viima ja see öine aeg. Ja siis mulle taksojuht ütleb, siin käib 24/7, 3 vahetuses käib selle tee ehitus, sest see tee oli ju sisuliselt sild, mis viidi Sotšist üles Krasnaja Poljanasse. Selle ruutkilom või see 1 kilomeeter maksis rohkem kui Moskva metroo vist. Et see oli ikkagi kole, mis seal Sotšis tehti ja veel koledamad on need pildid, mis sealt järele on jäänud, sest ega see kõik on ju kokku varisemas, seal pole nagu siukest käivet peal, see oli Venemaa uhkuse projekt, aga mängud said uhkelt peetud, et tahad, ma räägin sulle lennukitega soola toomisest. Need vahvad freestyle'id ja kõik need hüpetega suusaalad, need nõuavad ju tohutud neid lumemassiive, millega ehitatakse kõik need hüpped asjad kokku. Aga kui sul päeval on 12 kraadi sooja, seal mägedes oli 12 kraadi sooja, siis käidi kuskilt maadest lennukitega korralikku suureteralist soola toomas, et need õigel ajal kõvaks saada, et need vastu peaksid. Ja ütleme, ka Venemaa seltskond, murdmaa seltskond, kes Venemaal on külm, mida nad teadsid soolast? Aga meil oli üks Austria ekspert, kes sealt mäesuusatamisest toodi kohale, kes õpetas seda korraldustiimi, kuidas soola panna, sest kujutad ette, öösel on see miinus. Aga kell 2 pärast lõunal, kui võistlused peavad käima, on +12, mis sa teed? Ja see oli nagu minutite mäng, mis hetkel oli see niiskus piisavalt suur, siis saadeti see armee ja korraldajad, vabatahtlikud, mitte sõdurid, pangedega sellele ringi peale, siis oli see väike paus ja siis lasti proovijad peale ja väga vahvalt pidas, aga seda pidi väga hästi ajatama, nii et mina ise õppisin ka soola kasutamist väga kõvasti seal. Ja kui ma kujutan ette, et kui sa oled ärivaldkonnas töötanud, sa oled väiksest kohast pärit, siis numbrite inimene, ratsionaalsus elus ja kui sa seda kõike seal Sotšis nägid, siis no ma ei tea, ütleme nii, et rumalustega elus ei taha ju tegeleda. Et ma kujutan ette, see Sotši kogu mängude ülesehitus ja kõik see, et lõpuks ma saan aru, toodetakse ilusat pilti, keegi saab ikka medali, aga jälle, see ei ole ju ratsionaalne käitumine. Ja eks sellest jätkusuutlikkusest ja Tali olümpiamängudelt Calgary või ütleme Kanada, Vancouver on üks tugevamaid näiteid, kus tõesti mõeldi sellele, mis saab pärast, kuidas uus taas kasutada neid rajatisi, mis seal üldse kokku pakiti, teise kohta üle viidi, et suur teema ja muidu oligi, et need kulud, mängude korraldamise kulud läksid nii ebaratsionaalseks, et nii-öelda moodsa maailma riigid enam ei hakanudki soovima korraldada, milles on nüüd tugev korrektsioon tulnud. Õnneks on ka ikkagi jälle moodsa maailma riigid nende seas, kes tahavad olümpiamänge korraldama, et me ei pea Saudi Araabiasse selle pärast minema. Hea nõus, et nüüd järjest tulevad seesama, mis nüüd meil ees seisab, et Itaalia, Cortina ja Milano, et ma usun, et seal on ikkagi päris palju nii-öelda taaskasutust juba nende võistlusrajatistega, et ei tehta ühes kohas, ei hakata enam mingeid uusi asju juurde ehitama, vaid kasutatakse neid, mis juba olemas on. Anterselva, Val di Fiemme, esimene näide, kus me läheme ja Cortina Tampetsa samamoodi. Me läheme sinna, kus sport on juba kohal. Ja just, sport on juba kohal ja nüüd siis suvi tuleb Los Angeles ja siis tullakse Prantsusmaale. Aga jah, loodame, et tõesti, et järjest enam mõeldakse nende asjade peale, et prügi või sellist jätkusuutlikkus peaks käima ja täna, kui me siin suusalaadal oleme, siin ka see jätkusuutlikkuse teema on ülioluline ja mõtlen, et kui sina oled pool maailma läbi käinud, kõike seda kõrvalt näinud, et siis sa suudad väga hästi nagu orienteeruda selles, et sa ei lähe endale ostma, ma ei tea, mingeid asju, mis sul tegelikult kuidagi võiks olla läbi kellegi kuidagi olemas, et ma toon lapsevanemana selle näide, et vanemad lapsed, eks ju, 25-23, milline oli Eesti taaskasutus, uuskasutusturg Siina siis, mis ta on praegu. Ütleme, millist kvaliteeti, millise raha eest saab praegu ikkagi seal uuskasutusturult, eriti lapsed, kes kasvavad sul niimoodi. Mõõtsin 2 nädalat tagasi laste suusasaapad ära, selle aasta saame veel eelmise aasta saabastega, et ei pea saapaid vahetama hakkama. No nii, Tiit, et sealt jõuame siis siia, et vahepeale jäävad aastad
kus sa siis toimetasid ise, sa otseselt vist ei ole enam FIS-iga seotud olnud? Ei ole, nüüd ma olen, ütleme nii, et FIS-i sõber olnud ainult. FIS-i sõber ainult ja kindlasti on neid tutvusi ja tuttavaid, kellega ikka suhtled ja räägite. Aga suusasport üleüldse, kui sa vaatad tagasi enda aegades, kus sa olid ikkagi, ütleme, et sügavalt sellega seotud, kõik need turunduse asjad, partnersuhted, et kuidas sa hindad täna seda FIS-i, ütleme nii, et räägime ainult suusatamisest, muidu läheb see teema liiga laiaks, aga selle aja jooksul mis või mida on tehtud näiteks, ma võtan tõesti siis laskesuusatamisega seotuna, et laskesuusatamine alates 95. on ikkagi nagu, ütleme nii, et tõusnud kõvasti, väga telegeeniline, on osatud seda suurepäraselt ära kasutada, ükskõik mis võistlusformaat sisse tuuakse, tegelikult suudab enda sellist võimekust, populaarsust tõendada, tõestada ja kindlasti see nii-öelda siis Ibu peakontor on teinud suurepärast tööd. Kas FIS-i ja murdmaasuusatamise koha pealt saad sa sama öelda või saad öelda seda, et mis kohas on need kohad, kus midagi oleks pidanud tegema teisiti või jäädi millegiga hiljaks või tegelikult on täpselt nii, nagu ta täna on ja teisiti ei saa? Üks asi on, kui sa vaatad telepilti, aga meie nagu juurprobleem või ka võimalus ja üks olulisim selgitus sellele asjale on see, et in God we trust, others pay cash. Rahvusvaheline laskesuusaliit omab nii tele kui marketingi õigusi kõikjal. Tuleb Eestis maailmakarika etapp, eestlastele antakse üks kaust, siin on nõuded ja üks rahapakk, siin on raha, hakake tegema. Teie saate veel lisaks turundada seda, hästi laialt nii lööda. Samas kogu FIS-i maailm ja seal on murdmaa on ainult väike tegija, elab hoopis teise rütmiga, tõesti see on praegu, viimastel aastatel seda muudetakse, aga kõik need õigused on kuulunud kohalikele riikidele. Ja kui sul on väikesed tegijad, kes üritavad saada mõnda suurt sponsorit siit ja sealt ja üritada seda demokraatiat teha siin otsustes, no ei tule välja. Olen ise need 10 aastat, mis ma seda Rahvusvahelise Suusaliidu murdmaa või maailmakarika alakomiteed juhtisin ja murdmaakomitee liige olin, panna 19–22 erineva riigi esindajat ühishuve väljendama ei ole lihtne. Ja seal on üks fundamentaalne erisus, miks laskesuusk suudab teha otsuseid, neid ellu viia ja neid ka rahastada ja murdmaasuusk peab laveerima ja otsima ja tegelikult seda rahalist võimekust nende asjade läbiviimiseks ei ole. Täna, ma tean, kuigi ma olen FIS-i asjadest juba pikalt eemal, FIS ostab neid õigusi tagasi, et omada suuremat kätt. Aga seal on A ja O on mäesuusa käes. Murdmaa on väike tegija. Aga murdmaa on vähemalt tegija rahva seas ja selle üle on meil rõõm, et ennem kui me lähme sinna Eesti Olümpiakomitee juurde, sa panustad väga palju nii-öelda kohta tagasi, kus sa pärit oled Ida-Virumaale ja oled seotud Alutaguse tegemistega. Ja ma ise tunnetan seda, sa teed lihtsalt sellepärast, et ma kujutan ette, et see annab sulle ka rõõmu, aga ikkagi on sisemised käivitajad ja see sama nii-öelda tänutunne selle ees, et midagi tagasi anda, midagi tagasi teha, võib-olla on nagu suurim sinu käivitaja, et sa seal oled ja te koos siis üritate siis teha sellist rahvaspordiüritust, kuhu tuleks päris palju rahvas, kes näeks Alutaguse metsasi, radu, mägesid, et kas see on see, miks sa seda teed? Absoluutselt ja ma tuleks sammu veel tagasi kahtlemata isa rahmeldamised ja toimetamised, mida kõike väike Voka ei teinud ja isal oli kindlasti hästi suur roll seal. Ma ammu ilma enne, kui ma Alutaguse maratoni orbiidile jõudsin, tegin tänases mõttes XCO ehk siis maastikurattakrossi võistluste radu Toilas ja Vokas. Hästi vahvad maastikud, kuna meil on ju need uhtorud kuni 30 meetriste kõrguste vahedega. Aastaid siis nii-öelda tänases mõttes tiim Rattapood kapi radu tegin ja siis tuli väike paus. Ja kui ma olin 2010 või 2011 vist olin tehniline delegaat Alutaguse maratonile, siis Robert ütles, et kuule, et teeks nüüd natuke rohkem, et ära sa käi mul siin korra aastas, et hakkame midagi enamat tegema. Ja sealt see koos esimese rattamaratoniga 2015, mille vundamenti me hakkasime laduma 2014, sellest ajast hakkas pihta, nii et Alutaguse on südameasi ja nii suusa kui rattamaratoni ja nüüd sellest sügisest tõmbasime taas käima ka jooksumaratoni, et see on tükike aitäh Ida-Virumaale
ja no ütleme, see ei ole midagi mõnusamat kui metsas mässata ja midagi ehitada. Tiit, ma saan kõigest sellest aru, aga ma ei saa aru ikkagi endiselt, kus sa selle aja võtad, et kodus siin vist ikkagi ei ole siis või oled kodus ka vahepeal? Kui sa viimaseid aastaid vaatad, siis ma pole nii palju kodus kunagi olnud. Nii et sa saad ikkagi sinna ka midagi pakkuda, et sa olemas oled. Aga nüüd sa oled jõudnud ikkagi Eesti Olümpiakomiteesse ja oled seal asepresidendi rollis. Ma kujutan ette, et see rada, kui kuulata seda kõike, mis sa igal pool olnud oled, sest sinu jaoks midagi uut ei ole, sest sa oled olnud nii paljudes komiteedes, delegatsiooni juhtidena, kohtunikena, et see on suhteliselt sarnane teekond. Mina pean tunnistama, et kui Kersti Kaljulaid eelmisel aastal augustikuus mulle helistas ja seda juttu rääkima hakkas, mina olin ikka väga üllatunud. Ma ei kujutanud küll ette, kui see oleks eelmine aasta juulikuus mu käest küsinud, siis ma ei oleks sellist asjast und ka näinud. See oli ikka üllatus. No jaa, aga mis üllatus? No Kersti võtab CV ette ja vaatab, et seal ei ole ju väga palju küsimusi, sest su CV on ikkagi, ütleme nii, et nagu ühe vägeva spordimehe CV, kes on läbi käinud siis kõik need nii-öelda organisatsioonsed pooled, juhtimised kuni siis lõpuni välja. Nii et ma küll usun, et Kersti ikkagi süvenes sellesse poolde. No eks me olime käinud koos rattaga sõitmas ka 1,2 korda ja suusatanud. Aga kui sa täna küsid, ega ma mõtlesin, kaua ma mõtlesin, aga sain aru, et kui ma ütleks ei, et siis ma kahetsen seda elu lõpuni võimalust kaasa lüüa milleski, mis on mulle nii oluline, sport. Ja kui Kersti natuke oma ootustest rääkis, siis ma ütlesin loomulikult jaa. Meie võimalus toona võita, nagu aru saada, oli ikkagi üsna nadi, aga juba selle proovimine juba oli niivõrd motiveeriv, et tuld. Aga nüüd sa oled seal sees ja sa oled seda tööd, aasta saab täis või? Aasta on täis juba. Aasta on täis juba, et sa oled saanud aasta otsa teha ja seal see huvitav nii-öelda lühend LHKK, liikumisharrastuse kompetentsikeskus, on nii? Kas kergemat nime ei olnud võtta? Mina pean tunnistama, et meie astusime laeva, kui see nimi oli juba paigas, aga võib-olla tuleb ühel päeval parem nimi, et terve Eesti eest on väga vahva nimi näiteks. Ja liigume ka on minule aru saada. Ja kui keegi hakkab mulle LHK-st rääkima, siis mul ikka natuke läheb aega, et aru saada. Räägime liikumisest ja rahvaspordist. Ja liikumisest rahvaspordist sa oled aasta olnud. Mida te olete suutnud ära teha ja mis oleks järgmised sammud, mis tegema peab? Kui sa küsid tervikuna, siis number 1 see, et meil on strateegia paigas, et kuhu Eesti sport tahab järgmise 5 aastaga jõuda. Et sinna läks selgelt sügistalv. Aga edasi kevad ja pool suve läks sellesse, kus minu panus oli suur, et meil on see ühisrahastusplatvorm. Me oleme täna nii riigi poole kaldu oma spordi finantseerimisega, aga tutvudes muu maailma praktikatega, Austraalia, Uus-Meremaa, Kanada, Šveits, Saksamaa, Ühendkuningriigid, rahval on ikkagi väga suur osa spordi finantseerimisel ja selleks me tahtsime luua usaldusväärset platvormi. Täna on see platvorm olemas ja minu näpud olid selle loomise juures hästi sügavalt sees ja eks ta niimoodi vaikselt võtab hoogu, aga see on üks koht, kus me kõik saame olla osad mingisugusest oma spordiloost, oma spordikangelase loost. Ja kui sa edasi küsid, siis valdkond liikumine, et sinna on läinud palju mul katuse all tutvumine, arusaamine, kuidas asjad käivad, aga koha, mida ära tahaks teha, need jäävad eelkõige järgmisse aastasse. Esimene asi, et nendele kohalikele maakonna spordiliitudele anda võim, julgus, tugi, et nendest saaksid need tõelised iga piirkonna liikumiskeskused ja teadmuskeskused. Kas maakondlik või väikeste kogukondade nii-öelda arusaamine sellest LHKK-st või liikumisest on lihtne tulema? Võetakse seda lihtsalt, mulle tundub lihtsalt seda, et ma liigun nagunii, kui keegi tuleb, ütleb mulle, et nüüd liigu veel kiiremini või veel sinna nagu poole, siis see mulle nagu enam ei toimi, et ma teen juba seda. Ehk et see idee või mõte, mida te praegu viite või edasi annate, kui lihtne või kui lihtsalt kaasa tullakse selle kõigega? Siin on kindlasti palju, mida saab paremini teha, ehk et me tahame olla see teadmuskeskus, kes viib häid mõtteid laiali.
Taanis tehakse nii, Hollandis tehakse nii, Soomes tehakse nii, et neid tööriistakaste, kust mõtteid võtta, et seda paremini levitada. Teises suunas kui sa küsid, mis on kõige suurem asi, mida me tahaks ära teha, on panustada sellesse, et Eesti lapsed ja noored liiguksid. Ja see on üks näide. Me see suvi tegime uuringu sellest, kuidas see sportkoolis, mida Urmas Sõõrumaa ajal alustati, mis iga maakond sai 2 koolile raha, et teha 1 sporditund lisaks nädalas 1. ja 2. klassi lastele. Tulemus on väga hea, aga küsimus on, miks ainult 1-2 kooli? Miks me ei võiks seda teha absoluutselt kõikides Eesti koolides, et 1. kuni 3. klass saaks lisa sporditunni, millega erinevad spordiklubid, spordialaliidud saaksid tulla tutvustama oma alasid. See maksaks suurusjärk 12-13 miljonit eurot ja see on üks meie lobi eesmärk praegu poliitikutega, et me ühel hetkel jõuaksime sinna. Nii et me ütleme, et piloot on hästi läinud, aga teeme nüüd midagi palju suuremat. Anname nendele, kes võib-olla joosta ei taha, rattaga sõita ei taha, suusatada ei taha, anname neile 3., 4., 5., 17. mingisuguse ala proovida, äkki hakkab meeldima ja tekib liikumisrõõm, sest seda liikumisrõõmu tahaks, et seda meie lastesse oleks rohkem. Tiit, kui sind kuulen, siis ma ise mõtlen samalaegselt, et kui liikumisrõõmu peab juba raha eest ostma, ma saan aru, et tippspordis peab tulemust raha eest ostma, sest see on väga üks-ühele rahaga seotud ja tihti peale ikkagi, kui sul on, ütleme, et kallim mängija võistkonnas, siis see minu jaoks tähendab seda, et sul on kvaliteeti rohkem, sa võid alati ka eksida, aga nüüd me oleme jõudnud siis sinna rohujuure tasandile, kus me peame isegi liikumisrõõmu jaoks raha leidma. Tundub natuke kuidagi liiga selline lihtne. Ma nimetan asja teistmoodi. Meie õpetajad saavad oma töö eest tasu. Nii samamoodi võiksid ka need treenerid, spordiklubid saada selle töö eest tasu. Et see on niisama lihtne. Haridusvaldkonna suures pildis 12-13 miljonit eurot ei ole teps mitte suur raha. Aga sellega me teeme hästi suure muutuse sellesse elujärku, kus lapsed on palju vastuvõtlikumad, anname neile võimaluse proovida ja teistpidi tähendaks Eesti spordiklubidele, alaliitudele umbes 200 000 tasustatud treeningtundi aastas, mis oleks Eesti spordikogukonnale, kes ei ela väga rikat elu, väga tubli tugi, et meil oleks tugevamad klubid, alaliidud, mida me kahtlemata peame tegema. Okei, kuna sa oled sellises valdkonnas, kus need rahasummad vist on suuremad kui mina 12-13, mulle tundub nagu palju, aga selle eesmärgi, see on kõik täiesti õige, sellega ma olen täiesti nõus, et spordi mõistes on 12-13 miljonit väga suur raha. Eesti Olümpiakomitee eelarve on enam-vähem selline. Ma just lugesin, valmistudes laskesuusatamise maailmakarika hooajaks, lugesin Saksamaa on siis nii-öelda välja hõiganud selle, et aastast 2027 pannakse spordi peale Saksamaal siis ja teda tippspordi peale 333 miljonit eurot. Ja seal mõte on taga, kuidagi kõlab halvasti minu jaoks, aga seda raha nii-öelda väärtust hinnatakse siis medalites ja suveolümpial minimaalselt top 5 peab Saksamaa olema medalisaagis ja talialadel top 3. Ehk alates 27. rahastatakse siis 4 aastat. Ma ei tea, kui palju see protsentuaalselt seal tõus on või kuidas on, aga minu jaoks kõlas see ikkagi nagu kuidagi selles mõttes, mingis mõttes hullumeelselt, et me ikkagi tahame osta tulemust raha eest. Ehk et lõppkokkuvõttes, mis on emotsioon? Emotsioon on see, et sinu rahvuse esindaja on pildis. Seda emotsiooni selle eest ollakse nimel palju panustama. Ja ma lihtsalt ise mõtlen seda, et tegelikult see liikumine nagu rohujuure tasandilt on just see, mis annab sulle tervelt elatud aasta. Ja seda ei saa raha eest osta, et kui sina annad mulle raha, et Margus, et ela üks tervelt elatud aasta, siis see ei pane mind liikuma, mind paneb liikuma see mõte, see teadmine, see tunne, et ma tahan kvaliteetselt elada ja sellepärast ma liigun ja vahepeal ma eksin. Tuleb magamata öid, tuleb mõni pikem pidu kuskil, siis ma tean seda, et see sport annab mulle energia, see tassib mind läbi elu ja seda ma kuidagi rahasse vanna ei saa. Sind ei ole vaja liikuma meenitada, aga on väga palju inimesi, kelle jaoks me peame need õiged sõnumid ja õige loo leidma. Ja see ei ole tippsportlase näitamine näiteks. Võib-olla lapsed lähevad liikuma tõenäoliselt sellega, et nad näevad mingit suurt eeskuju, aga täiskasvanud, kes ei liigu, nende jaoks me peame mingid teised jutud välja mõtlema, aga see ongi selle keerulise nimega asutuse üks ülesandeid.
No nii, Tiit, aga hakkame kokku tõmbama ja Tiit, aga kui sa jätad nüüd oma positsioonid, mis iganes sul elus on olnud, alustame siis sellest asepresidendi kohast, et mida sa ise soovitaks igale lapsevanemale, kes saab täna veel eeskujuks olla või ka lapsele, kes mõtleb niimoodi, et ta on äkki kellelegi eeskujuks, et mis see sinu mõte oleks, et kuidas ta peaks käituma ja pidades silmas just seda liikumist? Ole ise eeskuju. Mul läheb täitsa minust sõltumata juhtus nii, et meil on üks vahva suusaklubi Viimsis sellest suvest, Lumi. Ja Lumil on selline rühm nagu nööbid ja see jõudis kuidagi meie pere inforbiidile. Jälle, minu käed ei olnud seotud ja läksin siis selle 5-aastasega ja nüüd on nii, et 2 korda nädalas me lähme jalgsi 1,5 kilomeetrit sinna trenni. Temal on tunniajane trenn, mul on tund aega vaba aega. Tõsi, praegu ma kõnnin, sest ma olen operatsiooni järgselt taastun ja ma kõike teha ei saa, aga ja mõtled seal oma mõtteid ja täpselt see ongi. Sina viita sinna, mitte autoga kui võimalik. Sa teed oma asju seal ja ma näen samal ajal käib täiskasvanute treeningut. Osadel lapsed on trennis ja ise teevad täiskasvanute trenni seal. Siis minnakse koos koju, arutatakse seda. Number 1, ole ise eeskuju. Mitte ütleme, see on kõige suurem asi, mis sa teha saad. Ehk et sinu lapsi ei pane liikuma see, et sa oled Eesti Olümpiakomitee asepresident, võib-olla laps näeb ka sind telekast, aga kui sa teda ikkagi ise trenni ei vii, siis mitte midagi ei juhtu. Viida ise välja ja näita seda, et sa ise käid väljas, sest selgelt, kui mina ei ole mitu päeva liikunud, siis ma tunnen väga halvasti ja siis ma nagu närveldan ja siis naine ütleb, et Tiit, mine nüüd välja. Ühesõnaga, kui kodus on eraldi nurk, kus on trenni asjad ja see sport on jutuks ja teemaks, küll see lastele ka külge jääb. Ole eeskuju number 1. No nii, suured tänud Tiit Pekile ja järgmine suusajuttude podcast tuleb juba meil sellise mehega nagu Jan Uuspõld. Nii et kes järgmist suusajuttude podcasti tahab pealt kuulama tulla, siis varsti see info tuleb ja see peaks aset leidma Suusaakadeemias siin samas Tartus. Nii et Tiit, ole sa hoitud ja liigu ikka. Aitäh!